Proszę o zabranie głosu pana Mariusza Błaszczaka, ministra obrony narodowej. Zdaj besedo predam gospodu Mariuszu Błaszczaku, ministru za obrambo. Panie premierze, panie ministrze, drogi Macieju, szanowni państwo, ja przede wszystkim chciałem podziękować za wizytę pana premiera. Ona jest dowodem bardzo ścisłych, bardzo dobrych, bardzo bliskich relacji między Polską a Słowenią. Rozmawiamy na temat jeszcze dodatkowego zbliżenia. Rozmawialiśmy na przykład na temat współpracy odnośnie powstania w Słowenii odpowiednika polskich Wojsk Obrony Terytorialnej. Rozmawialiśmy na temat współpracy dotyczącej wyposażenia wojska w nowoczesny sprzęt. Rozmawialiśmy na temat naszej bliskości kulturowej dwóch naszych narodów. To bardzo dobrze, że w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego, że w ramach Unii Europejskiej tak blisko współpracujemy. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, predvsem spoštovan gospod minister. Zahvaljujem se zelo, da ste sprejeli povabilo in prišli na današnji obisk. Pogovarjali smo se danes o medsebojnih odnosih, o tem, da odnosi so dobri. Pogovarjali smo se o tem, kaj še naredimo, da bodo še boljši, kako te odnose nadgradimo, poglobimo sodelovanje. Pogovarjali smo se danes o tem, da bi mogoče v Sloveniji oblikovali podobno enoto kot na Polskem, mislim tu na Vojska za teritorijalno obrambo. Pogovarjali smo se tudi o sodelovanju na področju povečanja tehnične zmogljivosti Slovenije. Pogovarjali smo se tudi o kulturni povezanosti, o tem, kaj nas povezuje in o sodelovanju in povezanosti znotraj Zveze NATO. Wspólnie nasi żołnierze są obecni na Łotwie w ramach EFP. Wspólnie nasi żołnierze ćwiczą. Ten zakres ćwiczeń będzie wzrastał, z czego się bardzo cieszę. Rozmawialiśmy także o współpracy dotyczącej cyberbezpieczeństwa. Żołnierze słoweńscy są obecni w instytucjach natowskich na terenie Polski, polscy żołnierze na terenie Słowenii. Bardzo wiele nas łączy, bardzo wiele jeszcze przed nami. Bardzo się cieszę z dzisiejszego spotkania i tak na marginesie obaj jesteśmy kibicami skoków narciarskich. Dzisiaj ważne wydarzenie, mistrzostwa w skokach, a więc życzyliśmy, żeby zawodnicy polscy i słoweńscy odnieśli sukces. Pripadniki polske vojske in slovenske vojske skupaj so prisotni v Latviji, v skupni misiji. Imamo tudi skupne vojaške vaje, katere se udeležijo vojaki in polske in slovenske vojske. Pogovarjali smo se danes tudi o sodelovanju na področju kibernetske varnosti. Strokovnjaki slovenske vojske so prisotni v okviru Zveze NATO na Polskem, prav strokovnjaki za kibernetsko varnost. Torej, pogovarjali smo se o tem, da nas veliko povezuje, veliko je tudi pred nami. Pogovarjali smo se tudi o tem, da jaz in minister Republike Slovenije za obrambo sva navijača za skoke in želimo seveda, da ali Poljak ali Slovenec mogoče bo zmagal v skokach. Proszę o zabranie głosu pana Macieja Tonina, wicepremiera i ministra obrony Słowenii. Zdaj besedo predam ministru Republike Slovenije za obrambo, gospod Matej Tonin. Gospod minister, beseda je vaša. Prijatelj Mariuš, minister za obrambo, upam, da bosta Slovenija in Poljska danes na stopničkah. Panie ministrze, przyjacielu Mariuszu, mam nadzieję i życzę tego, aby dzisiaj Polska bądź Słowenia wygrała w skokach. Minister, zahvaljujem se vam za vaš topel sprejem. Naš današnji obisk na Poljskem je namenjen temu, da okrepimo sodelovanje. V zadnjih mesecih se je okrepilo zaupanje med Slovenijo in Poljsko. Imeli smo kar nekaj skupnih projektov, ki smo jih uspešno zaključili.
Dziękuję bardzo za umożliwienie nam tej dzisiejszej wizyty i za bardzo ciepłe przyjęcie. Rozmawialiśmy o tym, jak możemy jeszcze naszą współpracę wzmocnić. Rozmawialiśmy o tym, że w ostatnich latach, w ostatnim czasie bardzo wzrosło zaufanie pomiędzy Słowenią i Polską i o tym, jak możemy jeszcze to zaufanie rozwijać. Zaupanje v sedanjem turbulentnem času je izjemno pomembno. Ko se je pred meseci pogajalo o evropskih reševalnih skladih pa o evropski finančni perspektivi, je Slovenija odigrala pomembno vlogo za to, da smo dosegli kompromis in da imamo evropski proračun in da bomo kmalu imeli tudi evropske reševalne sklade. To zaufanie jest bardzo ważne i widać, jak bardzo ważne w tych momentach, kiedy potrzebujemy się porozumieć w ramach instytucji Unii Europejskiej. Mieliśmy swój duży wkład w przygotowaniu i wypracowaniu perspektywy finansowej i mam nadzieję również, że dalej będziemy z tak dużym zaufaniem współpracować. In na tem zaupanju Slovenija in Poljska lahko gradita tudi v prihodnosti. Rad bi čestitil ministru za izjemne dosežke na obrambnem področju, kar zadeva modernizacijo poljske vojske in pa tudi kar zadeva kadrovskega popolnjevanja. I właśnie na bazie tego zaufania możemy budować naszą przyszłość. Bardzo gratuluję panu ministrowi sukcesów właśnie w obronności. Gratuluję sukcesów w budowaniu zdolności technicznej i potencjału obronnego Polski. Gratuluję również dobrej kadry i umiejętności pozyskiwania tak dobrej kadry. Slovenija vidi ogromno pozitivnih zgledov pri modernizaciji poljske vojske in pa pri kadrovski krepitvi, ki jih nameravamo uporabiti tudi pri krepitvi slovenske vojske in pri modernizaciji slovenske vojske. Bardzo dużą naukę, myślę, wyniesiemy z tego spotkania, a mianowicie na pewno będziemy przyglądać się temu właśnie, jaką drogę Polska przeszła w zakresie modernizacji wojska i przygotowania dobrej kadry wojskowej. I te dobre doświadczenia Polski będziemy próbowali przenieść na grunt słoweński. Z ministrom sva se danes dogovorila, da bova vsak v svoji državi oblikovala posebne ekspertne skupine, ki se bosta med seboj izmenjali in delili dobre izkušnje pri prvič modernizaciji vojske, drugič pri kadrovskem popolnjevanju vojske in tretjič pri kibernetski obrambi. Z panem ministrem rozmawialiśmy dzisiaj również na temat utworzenia grup eksperckich w naszych państwach. Te grupy eksperckie byłyby odpowiedzialne właśnie za modernizację wojska, za szkolenie i kształcenie kadry wojskowej oraz również za bezpieczeństwo cybernetyczne. Na koncu naj se zahvalim še enkrat minister za gostoljubje, predvsem pa možnost, da nam razkažete vaše oborožene sile, da stvari vidimo v živo, ker vedno je bolje videti, kot pa zgolj slišati. Panie ministrze, jeszcze raz serdecznie dziękuję za serdeczne przyjęcie i bardzo dziękuję za umożliwienie mi przyjrzenia się właśnie na żywo, jak wygląda Wojsko Polskie, jak jest zorganizowane, ponieważ wydaje mi się, że zawsze najlepiej jest zobaczyć, a nie usłyszeć. Dziękuję, panie premierze. It was pleasure.